Kan lakar sanèka, Pak. Mon ma'-semma' ghâllu ka tower, ampo ta' mèlo sinyal. Dhâddhi kanto nèka kan tower, kantowan. Nèka kan tower malolo. È dhâjâ'ân nèka tower, è anona Ji Saleh nèka tower. Kèng anapa kanto nèka sinyal ma' ta' patè lancar, arè? Dhâddhi kanto matè, odi', matè, odi'. Anè. Ta' patè lancar, anapa? Semma' ghâllu ka tower. Kan bâdâ rèng semma' ka masjid, ta' tongghâ ka masjid. Kan semma' ghâllu ka tower. Nyarè moson pesantren sampèyan. Iyâ, jhâ' nyarè radius sakilo, nyarè tatangghâna. Sè ampo lo ta' mèlo sinyal lo. Èngghi. Al-alim kal Ka'bah. Rèng alèm arè padâ bân Ka'bah. Ya'tihal bu'ada, sè jhâu dâteng entar ka Ka'bah. Anu napa? Atawaf. Wa yazhadu fihal quraba. Sè ma'-semma' adâ' sè atawaf, awal juwal. È sekitar Masjidil Haram ini ma' bâdâ sè entar ka masjid mon abhâjâng. Jhâ' abhâjâng è adâ'na tokona. Dhâddhi, mon nyarè orèng sè ta' patè pernah bâdâ è masjid, sè ta' patè asholat è masjid, ta' osa nyarè pamoro, ta' osa nyarè kanto, ta' osa nyarè pamaro. È Mekkah bânnya', Ka'. Terutama jhât tatangghâ. Tatangghâ rè apal bilâ adzan pertama, bilâ adzan kedua apal. Enga' marèn rè, adzan bârâmpa? Ka pertama ghi. Sampè' apal ka jadwal khotbah apal. Sapa sè maos jârèya marèn? Kè Ali Fikri. Oh, èrèt-pèrèt, abit wae. Aroko' polè ghi. Ah, bâdâ sè sanèka. Aro biyasana mon maca khotbah nangès, abit wae. Bâdâ sè sanèka. Paroca'. Sèrè sanèka. Iyâ sè ma'-semma' ko'. Mon sè jhâu ta' tao, jhâ' ta' ngèdhing ka adzan mon sè jhâu. Berangkat ghi bâk awal. Kèng sapa'a bhâi, yâ. Sè segghut rok-ngèrokan ka pesantren. Rok-ngèrokan kowa, segghut la nyala ka pesantren. Kèngaè. Na' potona sè pèttong toron ta' kèra dhâddhi apa. Maaf, Pak, maaf. Kè Zainur Rifa ka'dinto ta' andi' tola. Kèng Allah ta' tarèma. Ta' nolaè kèya nèka, Pak. Kèng Allah ta' narèma. Iyâ ta' la padâ bhâi, yu. Bârâ' kan? Hah? Èngghi. Kan bâdâ nèng è dâlem kitab apa? "Fa'azzimu ma 'azzamahullah." Muliakan apa yang Allah muliakan. Satu contoh, bulan sè empa' bulan molja. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab, ini dimuliakan oleh Allah. Molja'aghi. Masjid dimuliakan oleh Allah. Molja'aghi. Kèyaè ka'dinto èmolja'aghi bân Allah. Molja'aghi. Berarti ka'dinto mon ta' amolja'aghi, apa sè èmolja'aghi sareng Allah? Mosona bânnè kèyaè, mosona bânnè masjid, tapè Allah mosona. Mon pas ghu'-lagghu' èparèksanè sareng Allah, "Musleh, nyabâna bâ'na jârèya dhâri engko'. Nasibbhâ bâ'na jârèya dhâri engko', pangkaddhâ dhâri engko', kabbhi dhâri engko'. È dimma, Musleh? Ma' bâ'na palowar nyarè ka orèng, terro èalem orèng, ma' ta' terro alem ka engko'. Bâ'na ma' malolo nemmonè orèng, ma' ta' patè nemmonè engko'. Ma' malolo bâ'na enga' ka orèng, ma' ta' enga' ka engko'. Ma' malolo asambhung bân orèng, ma' ta' asambhung bân engko'. Padahal apa'a bhâi sè bâdâ nèng è bâ'na jârèya dhâri engko'." Ka ka'emma kaulâ bân sampèyan. Napa polè pas Allah adhâbu ghu'-lagghu', "Musleh, bâ'na jârèya mon bâdâ WA dhâri kancana, bâ'na jârèya mon bâdâ telpon dhâri mattowana, telpon dhâri orèng sè can bâ'na berharga, bâ'na makè ngèddhâ alonca', èangka' telponna, tako' mè' bâdâ bhârâng sè penteng. È dimma bi' engko' bâ'na ètelpon sobbhu ma' ta' alonca'?" Ghi' korang nada dering apa? Nada dering kan jelas. "As-salatu khairum minan naum." Kan nada dering gitu. "Ayo salat lebih baik daripada tidur." Ngèddhâ. "Hayya 'alas shalah." Ayo sè abhâjânga, ngèddhâ. Bi' engko' bâ'na ètelpon, dimma ma' ta' alonca'? Bâdâ polè, bâdâ polè. Torè. Encan bân terro dhunnya, bân sampè' ambâ' patè bân nyarè dhunnya, alako bân sampè' lesso, sampè' bân marantau dâ' emma bhâi bân nyarè dhunnya. Adhunnya malolo bân sè tabâng dhunnya. Iyâ, bâ'na èberri' fasilitas, kalakowan mang-dhâmmang lebbi arghâ tèmbhâng dhunnya bân essèna. Ma' ta' èlakonè jhâ' rèng jârèya ta' patè lesso. Napa? Salat sunnat dua rakaat sabellunna sobbhu. Kan khairun minad dunya wa ma fiha. Nèka mon èajhâk berpikir begini, nèka kan bânnya' kan lalainya abâ'. Ma' iyâ engko', iyâ. Padahal engko' sè alakor sè la saarè nas-panas ollè 150. Ollè 200. No kangè, no. Pahaya lebbi bhâghus tèmbhâng dhunnya bân essèna pas ta' èlakonè. Iyâ, iyâ. Nèka pentingnga pangajiân. Ka Musleh mokol, ka ajunan maèmot. Musleh mokol. Anapa? Musleh ka'dinto bhâkal ètuntut ghu' lagghu' mon ghun tao bhânta tapè ta' alakonè. "Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun." Cè' dhukana ongghu Allah mon sampèyan ghun tao abhânta tapè sampèyan ta' alakonè. Musleh abhânta, berarti norkop Musleh, kemmowana Musleh. Torkop Musleh. Ka ajunan, maèmot. Pola kalabân ka'dinto. Musleh sadar, ajunan padâ sadar. Rèng-bhâreng ghu' lagghu' dhâr padâ maso' sowarghâ. Amin.